Azul fell-awen. Ansuf yis-wen i tikkelt nniḍen, aql-aɣ nuɣal-d. Nniɣ-awen-d ad awen-d-mmeslayeɣ ɣef ibawen, ibawen atnih, lful, les fèves, fava beans. Dagi di Marikan, isem-nsent fava beans. Atni dihi, wigi d ibawen ileqqaqen. Ddmeɣ-d kra cwiṭ iwakken ad awen-d-sekneɣ. Atnih, mi ara tt-tellim ɣef sin, atan d acu ara d-yetteffɣen. Wagi, lful. Acuɣer i qqaren ṭiḥ f imul lful? Ṭaḥ f imul lful, yeɣli-d deg win yesɛan lful, mačči win yeznuzuyen lful. Win yeznuzuyen ibawen. Acuɣer? Mbeɛd ad awen-d-iniɣ acuɣer. Llan ileqqaqen, llan ibawen agini iquranen. Tiqcicin ur nezwiǧ ara, ruḥet afit-d, awit-iyi-d tlata iɛeqqayen n ibawen. Ibawen, ibawen iquranen d ibawen ileqqaqen. Mi ara xedmeɣ les rituels ur ttɛeddayeɣ ara isawalen. Tanemmirt-nwen, c'est pas la peine ad yi-d-tessiwlem. Xaṭer ttakeɣ-d isallen d aya. Ass-agi usiɣ-d iwakken ad awen-d-ḥkuɣ timucuha, tiqsiḍin yeɛnan ibawen. Ok? Atnih. Ibawen iquranen, ibawen ileqqaqen. Atnit, ad tettwalim akken ilaq. Wigi ilaq ad t-ǧǧeɣ weḥd-s, parce que atan tɣelli-d. Wagi axaṭer sqecreɣ-t-id. Teẓram belli k ibawen am ẓrudiya neɣ ur teẓrim ara? Ibawen sɛan lfayda d les vitamines am ẓrudiya. Win yeččan taẓrudiyat neɣ yečča ibawen-agi ileqqaqen, ad ten-yečč akken. Akkenni, mebla ma sfurṭen-id, mebla ma tespuṭen. Ad ten-teččeḍ akka, s icelman, s iɛeqqayen. Ayagi, wigi la yettaḍsan akkagini, ad asen-iniɣ aḍset akken i d awen-yehwa. I don't care. Regmet-d akken tebɣam. I don't care. Je m'en fiche. L'essentiel, ha-t-ah, ad d-qqar yemma Ǧura. Ad kem-iḥrez Rebbi urgaz-im, ncallah. Ad d-qqar, c'est pas pour moi, je suis mariée. Ala, ula d kemmini llan iferr ibawen yegmen d asawen. Xlant 10 ya ḥayati d yiwen, nnuba-k tefreḥ. Lewnis Ayt Mengellat, Ɛziza Benakli, merci. Widak ur nessin ara taqsiṭ-agi, d taqsiṭ n Ccix Muḥend Ulḥusin. Ccix Muḥend i d-yennan xlant 10 ya ḥayati d yiwen, ɣef tmeṭṭut-nni i iruḥen ad as-tectki. Tenna-yas ḥeqren-iyi ilewsan-iw, ḥeqrent-iyi tnuḍin-iw, axaṭer nutenti sɛant dderya, ttarwent-d, nekk ḥaca yiwen uwḥid kan i sɛiɣ. Mbeɛd yenna-yas amek akkagi meqqaren, teḥka-yas irkelli, yenna-yas ihi xlant 10, nutni llan sɛan 10, nettat ulac, yiwen kan i tesɛa. Yenna-yas ihi ad texlun i 10, ad tt-yeḥyu yiwen, d mmi-m ara yuɣalen d aqerru n uxxam-nni. D mmi-m ara tt-id-irefden. Dɣa seg imir i d-tebda teqsiṭ-agi, xlant 10 ya ḥayati d yiwen, nnuba-m tefreḥ, neɣ nnuba-k tefreḥ, i d-yenna Lewnis Ayt Mengellat. Ihi, tanemmirt-im a Ɛziza. Nniɣ-d ad nemmeslay ɣef lful, ɣef ibawen. Nekk qqareɣ-as lful, netta yeqqar d ibawen, ziɣemma lful d ibawen, lukan nemsefham seg wul. Lful d ibawen yiwen. Nekk qqareɣ-as ibawen, netta yeqqar-iyi-d lful. Finalement, lful akked ibawen kif kif. Ha-ten-ih ibawen, ha-t-ah lful. Wagi d lful, wagi d ibawen. Kul yiwen yeqqar d ibawen-iw i yettewwan. Akka. Tessnem taḥnunt neɣ aɣrum n igelliden neɣ ur tessinem ara? La galette des rois. Yella wagu, yella wagu, nekkni yella ugeffur. Cucfeɣ ar tura mazal ur yekkaw ara ucebbub-iw, pourtant cucfeɣ 6 n ṣṣbeḥ. Ar tura mazal yekkaw. Ihi, nniɣ-d Wigi d ibawen ileqqaqen. Wigi d ibawen iquranen. Aya, tiqcicin ur nezwiǧ ara. Taratatata. Ula d tid izewǧen. Ula d tid izewǧen zemrent ad xedment l'astuce-agi-nni n tlata iɛeqqayen ibawen. Ad ẓrent ma yella qeɛden wussan-nsent d yergazen-nsent neɣ ala. Akka, donc tid, mkul tin yesɛan argaz di ddunit-is, ad truḥ ad d-tawi tlata iɛeqqayen n ibawen, u ad d-tuɣal ad s-mleɣ amek ara texdem. Ibawen lhan i la fécondité. Arǧu kan ad awen-d-xtireɣ yiwet. Ad awen-d-xtireɣ. Atah, iwacu mi tettemcabi? Iwacu mi yettemcabi yibiw? Init-iyi-d kan, waw! Walit kan d acu i d-tettwalim. Ad ttwaliɣ aqerru. Tettwalim-d aqerru-m nekkini neɣ ala? Look! Regardez! Atah wudem! Twalam-d udem? Jebdeɣ-t-id par hasard, eh? Lliɣ ddawareɣ, ddawareɣ, nniɣ-awen-d ad jebdeɣ wagi. Walit d acu? Atah udem. En direct. Tettwalim-d? Ma twalam-d, xedmet-iyi-d waw. Ma ur d-twalam ara, tant pis. Yak agi d acu? Waw, atah. Wagi d aqadum nniḍen. Atan yiwen wudem sya. Atah wagini sya. Atah. Iruḥ. Aǧu kan. Ah, yerwel. Yerwel. Aǧu kan. Atah. Wagi icennef. Wagi d imcennef, ha. Muqlet kan. Atid wallen-is. Ha. Tara! Tara, ta, ta, ta! Walit kan, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Walit-d axenfuc-agi. Ha? Waw! Ad twalim, aǧǧ ad d-refdeɣ, ad t-serseɣ da. Yader da, aǧǧ ad ddmeɣ wayeḍ-nni, allez, au hasard. Wagi atan normal. Wagi d aḍar. Hata un pied. D tid tfednan. Waqila tura ad ḥebseɣ l'émission, ad qqimeɣ ad ttwaliɣ ibawen-agi-nni, jezɛen. Sɛan akk aqemmuc, ifassen, iḍarren? Neɣ ur sɛin ara? Wagi d le feu rouge. Ay, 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 traffic, atan wagi ulac acu yesɛa. Si, atah squelette. Ẓriɣ arma d nekk i d-yettwalin akkagi, wagi d le masque. J'ai besoin psychiatrie, aya ṭebbeg, aya. Ruḥ, ncallah, ad k-teḥṣel yiwet am tagi, ad k-tawi leɛmer-ik. Amin. Tura, il va éviter, il va plus manger les fèves. Tagi attan normal. Mais acuɣer i d awen-d-nniɣ nekkini? Iwacu i yettemcabi wagi? Un embryon. Un ovaire, très bien. Testicule. D'accord? Syagi tfeddu ddunit. Ruḥ. Syagi i tbeddu ddunit. Tura ad nɛeddi ɣer ayen i d awen-d-heggaɣ ɣef les fèves-agi. Ad nemmeslay yiwet yiwet, ad nruḥ s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Diri lna تاع الفلفل, درت الفلفل déjà. Felfel attan di YouTube, attan di Facebook. Elle est malade, je crois. Haya, ṭebbeg. Rwaḥ dawi-yi. Haya. Tura ad blokiɣ nekkini, ttblokiɣ kan. Ihi, les fèves, fava beans, neɣ ibawen, neɣ lful. Hatah azegzaw, hatah aquran. Anda yella uzegzaw-nni? Ad t-id-serseɣ sufella akkagini, neɣ ad t-id-dewreɣ sya, ad s-ǧǧeɣ amkan i wakken ad t-id-walim. Voilà. Atah, atni d iɛeqqayen. Tagi ad tt-kkseɣ. Tagi ad tt-jemɛeɣ i nekkini après. Ḥwaǧeɣ-tt. Puisque iban-d wudem. Teẓram zik-nni ttaggaden ad ffɣen deg yiḍ. Llant albaɛḍ temɣarin i yellan dagini. Fais tes lunettes. Pour voir mieux. Tura ad ten-ṭebbgeɣ yakk wigini i la iheddren aṭas. بسم الله الرحمن الرحيم. Tidderɣelt, ncallah, wid ur d-nwala ara, ad wen-d-ifk Ṛebbi tidderɣelt. Ad ken-yesderɣlen. Ha-t-an iruḥ. Muqlet tura amek yuɣal wudem-nni, yuɣal d afus. Ha-t-ah, yuɣal akka. Yexdem-d ça. Ha-t-ah. Look. Ha-t-ah, ha-t-ah yiɣil atan ufus, yessufeɣ-d sin iḍudan-is akkagi. Ha-t-ah, ma d wagi tura ad t-ceggɛeɣ yakk i widak i d-ixeddmen les commentaires. Ur yi-neɛǧib ara. Ncallah ad ten-yekcem yiwen yiwen, ad ten-yezdeɣ yakk. Tella yemma-m, win yellan dagini yezmer ad d-iwali, ad iyi-d-yini. Ha yemma, yemma. Ad d-yini tiyemmatin neɣ timɣarin f uqerruy-iw. Aya, ṭebbeg. Nniɣ-d, acu i d-nniɣ? Sɛerqen-iyi ṭṭebba, ad nɣeɣ les commentaires, aql-i nɣiɣ-ten. Ad kkseɣ les commentaires. Ma la talbeɛt temɣarin dagi, ay d-arut, ay d-init acuɣer ur leḥḥun ara medden di tebḥirt ibawen. Deg le champ n les fèves, ayɣer ur ddawaren ara medden dinna? Ayɣer ur leḥḥun ara medden di lexla neɣ di tebḥirt n ibawen? Ayɣer? Xaṭer ibawen-agi d lmakla n wid yemmuten. D lmakla, aql-i kkseɣ les commentaires, donc kra n wayen d-turam ur t-walaɣ ara. Nniɣ-d, tagini, qqaren-d belli zik-nni, ar tura, mačči ḥaca zik. Wid yemmuten ttuɣalen-d s axxam ticki i tessewwem ibawen, neɣ ṛṛuḥ-nsen tettuɣal-d s axxam. Daymi i ttagaden medden ad ɛeddin ɣef tebḥirt n ibawen, xaṭer ttagaden ad d-mlilen wid yemmuten. Widak i yemmuten, umbeɛd arraw-nsen sɛan-d dderya, ttemcabi-yasen photocopie. Mi ara twaliḍ mmi-s n mmi-s, ad s-tiniḍ d netta i twalaḍ, yuɣal-d ar ddunit. Ayɣer? Mačči d nekk i d-yennan. Nnan-d, axaṭer mi ara yemmet, ṛṛuḥ-is ad truḥ ad teffer deg ibawen, umbeɛd ibawen-nni asmi ara newwren, asmi ara d-taweḍ lawan ideg ad ǧǧuǧgen, ṛṛuḥ ad tili deg ibawen-nni, umbeɛd imi ara ten-ččen at wexxam, ad sɛun aqcic ara yettemcabin photocopie i win akken yemmuten, ad t-yerḥem Ṛebbi. D'accord? Agi, tigi, tiḥkayin, les grands-mères, ma akken neqqar, i ixeddmen akka. D acu i d lferq, neɣ d acu umgarad i yellan gar ibawen izegzawen d ibawen iquranen? Zemreɣ ad iniɣ belli kif kif-iten, sɛan les vitamines kif kif. Tzemrem ad txedmem azrar, wagi mmektaɣ-t. Twalam, ur ǧǧin ara ad xedmeɣ, nekkini ad xedmeɣ, mbeɛd tiktiwin-iw xelḍent dagini, qqaren-iyi-d, yiwet n dagi teqqar-iyi-d ini-d akka, tagi n da teqqar-iyi-d, atan xelḍent tektiwin-iw, tiktiwin-iw, mes idées daxel, i ixelḍen, daymi. Aql-i ula d nekkini la ssexlaḍeɣ, ad hedreɣ ɣef kullec ɣef tikkelt. Ad qqaren belli tzemrem ad txedmem azrar. Ad tesnim azrar n ibawen, wa tawim yid-wen. Ad tɛellqem, tzemrem ad tarum infini fell-as. Tarantatanta. La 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 la. Kecm-iyi-d Meɛṭub. Atan yettekki gar tektiwin-iw. Twalam-t-id? Eight, infini, huit. Awen-yeqqar, wagi yellan deg uqerruy-iw, ma tebɣam ad tamnem, ad tebɛem acu d-yenna. Yenna-d, ddmet-d ibawen. Tarum fell-asen am akkagi uriɣ nekkini, wagi huit. Huit à l'envers, c'est infini. Tɛellqem, tettawim-t yid-wen anda ara truḥem, iwakken ad awen-d-isekcem iṣurdiyen, iwakken ad trebḥem à l'infini. Wagi tura kan i d-yusa dagi, ur ẓriɣ ara ma ṣṣeḥ neɣ ala. Tagi d tikti i d-yersen tura deg uqerruy-iw. Ok, tebɣam ad txedmem, xedmet-tt, zwiret nniya, txedmem-tt, ma ur tebɣim ara, I don't care. Ihi, acu i d-qqareɣ I don't care? Parce que ma t-id-nniɣ yesɛa sser weḥd-s. I don't care s teqbaylit. Ihi, am akken i d-nniɣ, ibawen-agi iquranen neɣ ibawen izegzawen, nniɣ-awen-d am ẓrudiya. Yakk ayen yesɛa ẓrudiya, seɛɛun-t nutni. La galette des rois, ad uɣaleɣ ɣur-s, bdiɣ-d ameslay seg llina, mbeɛd ttuɣ-tt. Neɣ taḥnunt, neɣ aɣrum igelliden. D acu-t? Ad d-tɛerkem tamtunt, neɣ ad txedmem une tarte. D'accord? N'importe quelle tarte, n'importe quelle tamtunt. Ad terrem yiwen uɛeqqa n yibiw ar daxel. D'accord? Ar daxel urekti. Mbeɛd ad txedmem, ad t-id-tessewwem. Sin akin, aɣrum-nni ilaq ad yili d taḥnunt, d timdewwert. Ad tgezmem s lmus, neɣ ad tgezmem s ufus, kul yiwen ad d-yejbed. D acu i d-qqaren? Llant plusieurs façons de le faire. Tura nekk ad awen-t-id-fkeɣ yakk. Tamezwarut, ad ddmem aqcic. Yiwen uqcic deg uxxam, ad smuquleɣ d acu tugi. Aqcic amecṭuḥ. Anwa i d aqcic amecṭuḥ? D win ur neskiddib ara, mazal ur yessin ara d acu d lekdeb, mazal ur yessin ara d acu d taḥraymit, mazal ur yessin ara d acu d tiḥerci, mazal ur yessin acemmek. Aqcic amecṭuḥ, ddaw n 5 snin. Mi ara tgezmem taḥnunt-nni s lmus, nniɣ tzemrem ad tt-tebḍum s lmus, neɣ tzemrem ad tt-tebḍum akkagi s ufus, am akken txeddem setti zik-nni, ad tt-yerḥem Rebbi. Nekkini ttɛeggiḍeɣ, qqareɣ-as ɛni ur nesɛi ara lmus, ziɣ ma nettat teẓra acuɣer i txeddem s ufus. Ah, fell-as yeɛfu Rebbi, ncallah amkan-is di lǧennet. Ayɣer i ilaq ad txedmem akken s ufus? Iwakken ad tefkem l'énergie yelhan, énergie positive i yellan, taẓwert, mmeslayeɣ-d ɣef teẓwert i yellan deg ifassen, tinna ad tt-tefkem i uɣrum-nni. Ma ad tt-tgezmem s ufus, mbeɛd kul yiwen ad s-tefkem aḥric-is. Mačči d kenwi ara yefken aḥric. Ad t-yefk uqcic-nni amecṭuḥ i d-nniɣ ur yeskiddib ara, mazal ur yessin ara d acu ddunit. Winna ad yeffer seddaw ṭṭabla, kenwi ad teqqimem irkelli, akkagi ad d-tezzim i ṭṭabla. Umbeɛd, taḥnunt-nni ad tili deg uḍebsi, ad ddem tmeṭṭut-nni i tt-igezmen, neɣ argaz-nni i tt-igezmen, aḍebsi-nni, ad s-t-imekken akkagi-nni, d akessar seddaw ṭṭabla i uqcic-nni. Aqcic-nni ad d-yessufeɣ afus-is, wa sen-yettak yiwen yiwen, bla ma yeẓra anwi i yeqqimen da, anwi i yeqqimen da, anwi i yeqqimen da. Qqimet akk ar ṭṭabla, netta alamma yekcem uqcic-nni ddaw ṭṭabla ara teqqimem, bac ur yettwali ara anwi i yeqqimen anda. Umbeɛd, mi ara s-tefk taḍebsit-nni n teḥnunt-nni, netta ad d-yessufeɣ afus-is, wa ad asen-imekken yiwen yiwen, kul yiwen ad s-yefk tarbaɛt-is, neɣ aḥric-is, neɣ tiḥdert-is, neɣ amurṣu-ines. Ad t-ččen, bien sûr, mi ara ččen, ilaq ad dɛun, ilaq ad ẓẓallen, twalam amek. Teẓram taẓallit-nni i ttẓallan di la petite maison dans la prairie zik-nni uqbel ad ččen imensi? D tinni d taẓallit i ilaq ad teẓẓallem deg mi ara d-tekkrem ṣṣbeḥ, alamma truḥem ad teṭṭsem deg yiḍ. Ilaq la connexion, kunwi d Sidi Ṛebbi. Tout le temps ad s-tettẓallam. Tinni d taẓallit, taẓallit d acuddu n wassaɣ gar umdan lakked win i t-id-ixelqen. Ihi, nniɣ-d mbeɛd imi ara ččen aɣrum-nni, neɣ la tarte-nni, taḥnunt-nni, win i d-yufan ibiw deg uqemmuc-is, ha? Win i d-yufan ibiw, neɣ aɛeqqa-nni n yibiw ifren deg uqemmuc-is, d netta ara yesɛun zzheṛ, kra n wayen ad d-yessuter aseggas-nni, ad d-yili wa d-yeḍru. Nnan daɣen, ma yella d tameṭṭut i umi d-iṣaḥ ibiw-nni, ayen ara tessuter i sselṭan, sselṭan zik, zik di lɛehd n les Romains, kra n wayen ara tessuter i sselṭan ad d-yili, wa d as-t-yexdem mebla ma yesteqsa, mebla acemmek. Tella yiwet tɣawsa nniḍen, qqaren, ay surfem, daɣenni, mi ara xedmen taḥnunt n lmuluk-nni, akkagi isem-is, ad tt-sewwen, ad tt-gezmen, umbeɛd ad ǧǧen yiwen weḥric, ad t-fken i win ad d-isqerben. Ilaq ma ad d-isṭebṭeb uɛeṭṭar, ad yaf ihegga uḥric-is. Ad as-t-fken i uɛeṭṭar-nni, umbeɛd akken ara t-ṣeddqen, axaṭer aɛeṭṭar-nni d Ṛebbi i t-id-iceggɛen. Ok? Mi ṣeddqen i uɛeṭṭar-nni, nutni rrbeḥ ad yekcem s axxam-nsen. Ayen bɣun sɛan-t. Akal, tamurt, tibḥirin, ayen bɣun sɛan-t. Ad sen-ibarek Ṛebbi di cci-nsen. Tella yiwet tɣawsa nniḍen, nnan-d belli ma yella, tagi c'est une autre histoire daɣen. Taḥnunt n lmuluk ad tt-txedmem, ad tt-tessewwem, umbeɛd mkul yiwen ad yečč aḥric-is, win i d-iṣaḥ ibiw ad t-yejmeɛ. Ma yella yesqerb-d yiwen ar tewwurt, ilaq ad win i d-iṣaḥ ibiw-nni ad ikker ad s-iṣeddeq. Ma yella isbelɛ-it ibiw-nni, yečča-t i wakken ur yettseddiq ara, atan aseggas-nni ḥaca lehlakat, lmaṣayeb d wayen n diri ara t-id-immagren. Tagi d ayen ixeddmen zik-nni. Ihi, tura ad awen-d-mleɣ amek i xeddmen medden s ibawen-agi. Qqaren-d belli lmeytin, wid yemmuten, setten ibawen. Ladɣa ibawen iquranen. Widak n zik, en tout cas, wigi n tura, ur ẓriɣ ara. Wid n zik qqaren-d kullec, kullec ketben-t di tektabin. Nekni wigi n tura, قال الله، قال الرسول، والله ma neẓra irkelli d acu yellan. Yemmut yiwen, xedmen-as la caméra di winat, deg uẓekka-ines, 3 ayyam mbeɛd ruḥen ad d-kksen kamira-nni, ufan-tt terɣa irkelli, yerna tettriḥi d lmesk. Wagi ilaq ad tfehmem. Melmi ara txedmem tagi? Melmi d tameɣra n lmeytin? Le 13 mai. Ass n 13 mai, kra n win yesɛan lmeyyet deg uxxam-is ad d-yuɣal ad d-iẓur. Donc, d acu ara txedmem ass-nni? Ilaq ad tessirdem ifassen-nwen akken ilaq. Ad d-tekkrem deg yiḍ, bla ma telsam isebbaḍen. Lset apijama, ur ilaq ara ad telsem lḥaǧa i yesɛan uzzal daxel-is, neɣ imessaken, neɣ iqeffilen, neɣ tiqeffilin, neɣ ur ẓriɣ ara. Ilaq ad tilim ḥafi, u ad telsem apijama axfifan. Aserwal d t-shirt. Ok? Sin akin, d acu ara txedmem? Acḥal ara d-ddmem? Nniɣ-d ad d-tekkrem deg yiḍ, wa d-ddmem ibawen. Ad ten-tegrem deg uqemmac-nwen, wa ten-id-tessusfem, Neɣ, yerna d acu i ilaq ad txedmem? Ilaq ad d-tessakim lmeytin-nni. Mi ara tleḥḥum, ilaq ad txedmem akkagi iḍarren-nwen. Mi ara d-tḍeggrem, wagi tzemrem ad t-id-tessusfem, tzemrem ad t-id-tḍeggrem, ata. Ma t-id-tḍeggrem ar lqaɛa, ha, teslam-as-d i le bruit, i ṣṣut i xedmeɣ. Ihi, nniɣ-d d acu ara txedmem, cḥal iɛeqqayen? Tesɛa. Ilaq tesɛa iɛeqqayen ibawen iquranen. Ad ten-terrem deg uqemmac-nwen, umbeɛd swa ad ten-id-tessufuɣem yiwen yiwen, ad d-tessusufem ar lqaɛa, neɣ ad ten-tḍeggrem deffir, mačči zdat-wen. Ayɣer? Mi ara ten-tḍeggrem akkenni, lmeytin-nni, wid yemmuten i wen-yettilin, ad ččen ibawen-nni, ur ttuɣalen ara ad d-uɣalen ɣer wexxam-nni wakken ad ken-cekklen. Ad ruḥen ad steɛfun, ad wen-ǧǧen lehna, am akken qqaren. D acu i ilaq ad d-tinim imi ara txedmem akka? Ad d-tinim, ilaq ad t-id-tinim akkenni, s tlatinit. Mbeɛd ad wen-d-sfehmeɣ d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ. Fabas igomito iredimo miki mioski. Ad s-d-ɛiwdeɣ, ad tḥefḍem, enregistré. Skelset-tt i wakken ad t-id-tɛiwdem. Fabas igomito iredimo miki mioski. Ayagi yebɣa ad d-yini, aql-i fkiɣ-ak-n ibawen-agi, kečč efk-iyi-d ṣṣeḥḥa i nekkini d twacult-iw, wid d-yeqqimen, wid mazal ddren. D'accord? Mi ara s-tefkem akka, ma tḍeggrem le 13 mai, 13 mai, marquit acalendrier-nwen, ilaq le 13 mai. Acuɣer ur ẓriɣ ara. Ihi, ass n 13 di mai, ad ddmem, ad s-txedmem akka, ad tḍeggrem ibawen-nni deffir-wen, ad telḥum deg uxxam, wa ten-tḍeggrem, wa d-tinim akka. Dɣa, d acu ara yeḍrun? Lerwaḥ n wid yemmuten ad ken-ǧǧen tranquille aseggas. Tefkam-asen, donc chaque 13 mai ilaq ad txedmem akkagi, bac ur thellkem ara, ur tseɛɛum ara lmaṣayeb, kenwi d warraw-nwen d wid yeqqimen. Donc, d acu ara d-iniɣ, ad tuɣalem ur smeḥsisem ara i la vaisselle txeddem weḥd-s. Tiftilin ceɛlent weḥd-sent. Cḥal tikkelt i xedmeɣ live dagi, aql-i normal, ah? Di Ohio kan, di Ohio di lliɣ heddreɣ, mbeɛd ad tecɛel teftilt. Dagi ulac, axaṭer aql-i deg garage, ulac acu ad twalim deg garage. Axxam-iw, dihin di, la connexion attan di Ohio. Mačči dagini. Donc, cḥal d abrid i tettwalim tiftilin ceɛlent weḥd-sent, mi ara iliɣ live. Eh ben, le 13 mai, s-nefka i Nunu, ad t-yerḥem Rebbi, ad yečč ibawen, i wakken ad ɣ-d tranquille. Nekk ur bɣiɣ ara problème, d nekkini i yugin ad serrḥeɣ. C'est ça le problème. C'est pour ça ur xeddmeɣ ara yakk lecɣal-agi. Donc, tagi d tamezwarut. Tis snat, i ṣḥab čaw, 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 yenna wagu, yenna waḍu, ṣḥab lqil uqal, iɛdawen n tudert, iɛdawen n kullec. Wid i iheddren aṭas, wid yeskiddiben aṭas, wid yessufuɣen ddiɛayat s waṭas, wid i iheddren fell-awen, kenwi ulac d acu i txedmem. Amek ara ten-tessusmem? Heggit-d iman-nwen. Le 21 février, ilaq ad markiɣ acalendrier-inu. 21 février, ass n 21 di février, i ilaq ad txedmem ayagi. Ok? Atan xedmeɣ-awen-tt-id di janvier, la vidéo, aggur meqbel, i wakken ad d-theggim ibawen, u ad d-theggim les anchois. Xaṭer s les anchois ara txedmem lecɣal-agi. Ad ddmem sebɛa iɛeqqayen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Sebɛa iɛeqqayen n ibawen. Wa ddmem un anchois. Islem, aḥutiw, l'anchois. Ilaq ad yili d l'anchois. Yettnuzu. D acu ara txedmem umbeɛd? Tamɣart neɣ tameṭṭut ur nesɛi ara tuɣmas, ad tejmeɛ sebɛa teqcicin, sept jeunes filles, sebɛa telmeẓyin. zdat-s. Bon, ad teḥwiǧem sebɛa iɛeqqayen-agi. Ad teḥwiǧem un anchois. Ad teḥwiǧem tissegnit d lxiḍ. Bac kan ad txiḍem, d acu ara txiḍem, ur ẓriɣ ara. Tura ad wen-d-iniɣ. Ad d-teddem sebɛa telmeẓyin ur nezwiǧ ara. Ha? Sebɛa telmeẓyin. Wagi ad txedmem i wid i iheddren fell-awen i wakken ad ssusmen. Ur ttuɣalen ara ad ken-id-addren, i wakken ad ken-ǧǧen ad txedmem ccɣel-nwen, i wakken ad awen-beɛden. Nniɣ-d ihi, tameṭṭut ur nesɛi ara tuɣmas, tafermact, voilà. Ad d-teddem, ad tger sebɛa iɛeqqayen n yibawen s aqemmuc-is. Umbeɛd ad ten-id-tekkes, ad d-telli l'anchois-nni, arǧu kan anda yella ibiw-nni d-fetḥeɣ seg llinna. Tagi. Bon, ad t-neǧɛel wagi-nni d l'anchois. Ad d-teddem ibawen-nni, temɣart-nni, ad ten-texdem akkagi daxel l'anchois-nni. Sebɛa. Ok? Atan wagi ur yezmir ara ad yawi sebɛa, mais nekkini aql-i ad awen-d-skanayeɣ kan. Ça, c'est un exemple, d amedya. Ad txiḍ, umbeɛd l'anchois-nni. Tsegnit akked lxiḍ. Ad txiḍ ibawen-nni daxel. Umbeɛd ad tesserɣ, ad tḍegger ar lkanun. Ad tḍegger ar lkanun. Widak ay d-yinin a Sonia, mbeɛd imi yerɣa acu ad txedmeḍ, ur txeddmeḍ acemmek. Acu txeddmem i lkanun ticki tesserɣem kra? Akken i txeddmem d'habitude ara txedmem. C'est tout. Ad t-ḍeggreɣ à la poubelle, neɣ acu ad s-xedmeɣ, ur ẓriɣ ara acu ad s-xedmeɣ. Ma ad d-iniɣ ḍegger-it ar lkanun, ḍegger-it ar lkanun, stop. Yerɣa, ifuk, yeqqim din. Donc, imi yerɣa, ifuk, ddmet-d cwiṭ le jus de raisin, neɣ iẓem n tẓurin, neɣ aḍil, smiret-t ɣef lkanun-nni. Ok? Mi yerɣa kullec, smiret-as ciṭuḥ n le jus ar din. Sin akin, ayen i d-yeqqimen di tqerɛet n le jus-nni, ad tsew temɣart-nni lakked telmeẓyin neɣ tiqcicin i yellan yid-s. Akka, i wakken kra n win i ihedṛen fell-awen, ad t-yessebɛed Rebbi, ad t-yessusem, ad yesgugem à vie. Ttuɣalen ara yakk ad ken-id-addren. Ad d-tɛeddim zdat-sen ɛeryan, ulac acu ad d-inin. Ur ẓriɣ ara acu-t lḥebb-agi d iyi-d-yennulfan daɣenni. Yeffeɣ-iyi-d. Xedmeɣ l'aloe vera. Ilaq ad s-xedmeɣ l'aloe vera. Donc, tagi d yiwet la recette nniḍen. U yakk ayen ẓriɣ nekkini di le rituel-agi, mi ara txedmem, widak i yennumen heddren fell-awen, ad ken-ǧǧen tranquille, ad yuɣal yakk ayen i d-nnan fell-awen ɣer ɣur-sen. Daɣen, ǧǧu kan ad d-aruɣ un truc, ttuɣ ur t-id-nudaɣ ara seg llinna. Akka, tella daɣenni les Dijonnais, tessnem-ten? Ṣḥab Dijon. Dijon, di Fransa i d-tezga. Donc, d acu xeddmen nutni? Ttɛelliqen ibawen. Nekkini qqareɣ-as, netta yeqqar-i-d lful, nekk qqareɣ-as d ibawen. Lukan nemsefham seg wul lful. D ibawen. Voilà. Txedmem akka. Tcuddunt. Wa tɛellqen ɣef ṭṭaq. Ur ẓriɣ ara ma yella temlalem-d yakan ccɣel-agi neɣ ala, ad s-tinim d acu ten-yuɣen wigini. Atan ɛellqen ibawen ɣef ṭṭaq, acu ten-yuɣen wigi? Disjonctés. Eh ben, ttɛelliqent ɣef tlawin froides, tilawin frigides. Xedmeɣ-d yakan tadwilt ɣef tedwilt-agi, ɣef ccɣel-agi-ni, en 2020, 2020 neɣ 2019 i d-hedreɣ ɣef les femmes frigides. Dɣa, nekk ad d-iniɣ, Ad yessurfem. Tuɣal-iyi-d tusut-nni daɣen. Ad ṛwuɣ ucaf di lehwa. Nniɣ-d, acuɣer i ttɛelliqen ibawen zdat n ṭṭaq n tlawin frigides, i wakken ad s-tedduɣal ddunit, i wakken ad s-d-yuɣal lebɣi ar zzhu, i wakken ad ḥemmlent irgazen-nsent, i wakken ur reggulent ara ɣef yergazen-nsent. Hatan acuɣer i xeddmen akka. D acu daɣenni ara nwali? Ayagi meslayen-d fell-as imazrayen, les historiens. Nnan-d belli win ara yeččen, dɣa taygi semman-as tagellidt n lxeḍra, la reine, queen of veggies. Ad tt-teččem akkagi d tazegzawt. D tazegzawt. Tettdawi sskeṛ, tettdawi la tension, tettdawi l'anémie, tettdawi, tessizdig le foie, tasa, telha i wallen, tettdawi allen. Muqlet kan, ad s-tinim d azrem. Yuh! S-qqaren ara d azrem, atah. Atan uṭiṭuc-is, atan tiṭ-is, atan uqemmuc-is. Ha! S-tinim, ay, yemma, yemma. Ha, ouais, nekk, il faut pas toucher quoi que ce soit. Faut pas que je touche. Nniɣ-d, d acu i d-nniɣ qbel ad d-iniɣ? Nniɣ-d yelha yakk i wannect-agi. Donc, le champ de fèves, acuɣer ur ttɛeddin ara seg-s medden, acuɣer aṭas i yettaggaden ad ɛeddin deg-inna? Axaṭer nnan-d belli tagi d lmakla n lmeytin. Aristote, tessnem-t irkelli. D'abord, Pythagore, Pythagore d netta, Pythagore. Tecfam-as i Pythagore? D netta i d amezwaru i yettaggaden, yettagad ibawen, lukan ad teɣnum, ur ten-isett ara. Yernu ur d-yettɛedday ara yakk anda llan. Eh ben, netta, nniɣ-awen-d, ur iḥemmel ara ibawen, xaṭer yumen belli d lmakla n lmeytin, lukan ad yečč ibawen ad d-ffɣen les fantômes, enfin, mačči d yiwet. Ma yella d Aristote, netta yenna-d belli tigi ttemcabint, am akken i d-tennam yakk seg llinna. Donc, lhan i la fertilité. U daɣenni, les Grecs llan ḥemmlen-t s waṭas, axaṭer yettawi-d rrbeḥ. Ur ẓriɣ ara ma yella truḥem ar Ccix Muḥend neɣ ala, Ccix Muḥend Welḥusin. Ad d-rreɣ les commentaires, ad ẓreɣ ma truḥem ar Ccix Muḥend neɣ ur truḥem ara ar Ccix Muḥend. Ibawen-nni n daxel i d lɛali, i sskeṛ neɣ iqecran. Kullec, ad teččem akkagi cru. Ad teččem akkagi yella. Efk-iyi ddwa n la sinusite, ulac uɣilif. Maca ass-agi ad ttmeslayeɣ ɣef ibawen. Mi ara d-mmeslayeɣ, walit d acu i yelhan, umbeɛd txedmem. Nniɣ-t-id, ur ttakeɣ ara ddwa nekk mebla les analyses. Ad truḥem irkelli ɣer ṭṭbib, mi wen-d-yenna ṭṭbib ur ken-yuɣ wara, tṣeḥḥam, labas, ça va, umbeɛd xedmet ddwa n Leqbayel-agi-nni. Mačči rwaḥ kan xdem, umbeɛd mi temmuteḍ ad s-tiniḍ s win i d-yennan. Wid i iruḥen ar Ccix Muḥend, ttaken-awen ibawen deg lfal neɣ ala? Ttaken-awen-d ibawen neɣ ur ttaken ara? Ibawen lhan i lemḥarba. Daymi ten-nettseddiq deg uxxam-nneɣ. Nettseddiq-iten i yimẓuren. Win d-yusan ad s-nefk ibawen. Ok? Axaṭer yettḥarab ɣef at uxxam, axxam ideg llan ibawen iquranen, ur ttili ara ayen n dir. Ma tusa-d lmut ad tuɣal i useggas. Am akken i wen-d-nniɣ seg llin, le 13 mai, ass n 13 di mai, fekk-as i win yemmuten ad yečč ibawen, ad ken-yeǧǧ. Aseggas ur d-tezzi ara lmut ɣer dinna. Yemma Ǧuhra, ncallah, ncallah zzyara meqbulen. Ihi, ibawen-agi lhan s waṭas. Nniɣ-d lhan i targit. Wid yebɣan ad argun, ha-t-a, ččet ibawen teṭṭsem. Am akken daɣen ad awen-d-iniɣ belli yella yiwen n rituel ad awen-t-id-fkeɣ. Ad txedmem, llan sexdamen-t di lqern wis 3. Twalam? Ih, acḥal ayagi, aql-aɣ di lqern wis 21. Ṭimuc, lɛeslama-m. Dans les fèves, le blé, les bougies, le sucre. Tanemmirt a Ǧamila. Nettak, ẓriɣ, nettak ibawen, nettak irden, nettak sskeṛ, nettak lmelḥ, lakked tcemmuɛin. U yerna ilaq ad teẓrem belli sskeṛ, lmelḥ, irden, ibawen n Ccix Muḥend u Lḥusin am waman-is. Kif kif. D'accord? S lbaraka-s i llan. On m'a donné du sucre. Ǧamila u Ceɛban. Ok, nettak sskeṛ, nettak lmelḥ, nettak irden, nettak lǧawi zik. Zik-nni yella lǧawi. Tura deg wasmi temmut setti, ad tt-yerḥem Ṛebbi, ku jeddi, nekk heddreɣ-awen d acu d-yettak Si Ǧeɛfer d Laṭawes. Ad ten-yerḥem Ṛebbi, wiyaḍ ur ẓriɣ ara. Deg wasmi mmuten nutni, ad ten-yerḥem Ṛebbi, ur ẓriɣ ara d acu ttaken, axaṭer nekkini acḥal ayagi ur ruḥeɣ ara ɣer tmurt. Aṭas ayagi ur ruḥeɣ ara, u mi ruḥeɣ, ruḥeɣ deux fois. C'était pas nnuba-nsen, donc ur fkiɣ ara lfal. Wamma zik mi meẓẓiyeɣ, d ayagi d ccɣel-iw, ma ruḥeɣ ɣer At Ḥmed, tterbiɣ lfal. Il se trouve où? Il se trouve à Michelet, Ɛin Ḥemmam. Donc, lmelḥ d sskeṛ ẓriɣ ttaken-t. Ar tura ttaken sskeṛ d lmelḥ. Meɛna, tasdid urar, teččiḍ-ten, est-ce que yelha fell-am, neɣ tufiḍ ɣur-s, neɣ ur tufiḍ ara? Aru-yaɣ-d. Ttawi ibawen ɣer tala mi ara teffeɣ, ula d tislit, akka, i wakken ad tefti. Ad tawi ibawen i wakken ad tefti. Donc, ad uɣaleɣ ɣer le rituel-inu, neɣ ɣer yisallen-inu, axaṭer ass-agi d isallen i d awen-d-wwiɣ, mačči d les rituels. Nniɣ-d, irgazen ilmeẓyen, surtout ilmeẓyen, les jeunes ur nezwiǧ ara. D acu ara txedmem? Ad ddmem les fèves, neɣ ibawen-agi iquranen. Akka. Ad ten-tegrem deg uqemmac-nwen. Umbeɛd ad ten-tḍeggrem. Mi ten-tḍeggrem, ilaq qbel ad t-terẓem, ad tɛerḍem ad txemmem gar akka. Ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ les rituels nekkini, mbeɛd ad d-ffɣen, nekk ur bɣiɣ ara ad zewǧeɣ. Ad txedmem akkagi, gar ad tɣezzem gar tuɣmas-nwen, sin akkin ad tt-teǧǧem i yiṭij. D'accord? Puisque aql-aɣ di janvier, février, ur cukkeɣ ad yili lḥamu, ad yili yiṭij. Ḥaca agris akked usemmiḍ. Ilaq ad txedmem, arǧut, alamma d anebdu, alamma d tafsut anebdu, xedmet-tt. Hay Nadia, azul. Ad tt-teǧǧem i yiṭij, umbeɛd ad tuɣalem ar ɣur-s, ad tuɣalem ad tesraḥayem. Acu ara tesriḥem? Ad tesraḥayem ibunɣalen-nwen. C'est une preuve belli kunwi, mi ara tzewǧem, ad tesɛum ddunit, u ad tesɛum dderya. Tagi, atah, d yiwet l'astuce ixeddmen, nniɣ-d, yergazen neɣ ilmeẓyen uqbel ad zewǧen, iwakken ad ẓren ma yella est-ce que ça vaut le coup ad yezweǧ neɣ ala. Umbeɛd, d acu tu as dépassé 50? 50 n wacu a Lḥusin? 50 les rituels, iɛummak! Acu k-yawin, atan tameṭṭut-ik ur k-tettaǧǧa ara, même pas truḥeḍ ad txedmeḍ. Cudd-ik ar umeṭreḥ, ccah! Keččini axaṭer ttabaɛeḍ les rituels n Sonia, aru ṛṛay-ik. Tura deg wayen yeɛnan tuzuft daɣen, ibawen lhan s waṭas. Am akken i d-nniɣ zik-nni, ttɛelliqen-ten di Dijon. Ṣḥab Dijon, dagi tellam, ttɛelliqen ibawen ɣer ṭṭaq, i wakken ad tḥemmel teqcict-nni ur t-nḥemmel ara froide, neɣ i wakken tameṭṭut-nni yellan frigide ad tuɣal ad tesɛu ddunit. Ma yella theggam, nekk heggaɣ. Nniɣ-awen-d ad teḥwiǧem ibawen, tlata ibawen, tura ad ten-id-xtireɣ. Ad teḥwiǧem tlata iɛeqqayen ibawen, ok? Yiwen ad yili yekmel. Yiwen. Ur ẓriɣ ara amek ara tt-xedmeɣ nekkini. Atan yeqqur. Ilaq ad tqecrem. Ur ẓriɣ ara, wagi yeqqur almi d ayen kan. Ilaq yiwen, j'arrive pas. Nniɣ-awen-d nekkini lmus tagucit. Ilaq-iyi lmus spécial. Ur d-ufiɣ ara iḍelli. Impossible. Bon, bref, ad awen-d-iniɣ kenwi xedmet-tt. Akken ara d-iniɣ. Yiwen, ibiw ad yili yekmel. Yiwen, ilaq ad t-tqecrem complètement. Ad yili yeqcer yakk. Wayeḍ-nni, ilaq ad yeqcer. Ur ẓriɣ ma zemreɣ ad t-qecreɣ. Ur sɛiɣ icaren, ur sɛiɣ lmus yelhan ara yesqecren. Bref, fehmi-yi-d acu d-nniɣ neɣ ur d-tefhimem ara. Ur ilaq ara ad yili yewwa. Non, ilaq ad yili d azegzaw. Donc, yiwen ibiw complet. Yiwen ad t-tqecrem à moitié, wayeḍ ad t-tqecrem complet. D'accord? Ǧaṭal Dalu tenna-d yella yiṭij di Alger, allez, ṣubbet akk ar Alger, les jeunes. Wid mazal ur zwiǧen ara, tawim irkelli ibawen. Tɛeddam ar Alger, yella yiṭij dinna, iwakken ad teẓrem ma yella ad d-tesriḥem ibunɣan-nwen daxel neɣ ala. Bon, bref, tiqcicin ur nezwiǧ ara. Lakk teqcicin i izewǧen, neɣ tilawin i izewǧen, sɛant uguren d yergazen-nsent. Ta ad nezwir zi tid ur nezwiǧ ara. Tagi ad teqqim akka. Tagi ad teqcer nnefs, moitié teqcer, moitié ur teqcer ara. Tagi teqcer complètement. Ad tedɛuḍ akken tennumem, ur d-qqaret ara Sonia d acu ara dɛuɣ, xaṭer aṭas i d-ittketben di Messenger, a Sonia ur d-tenniḍ ara d acu ara dɛuɣ. Anda ẓriɣ nekkini ur ttɛiciɣ ara yid-m, ad ẓreɣ d acu tettqellibeḍ i wakken ad tedɛuḍ. Kemm i yeẓran d acu teḥwaǧeḍ ɣer Rebbi. Wagi, nniɣ-d i teqcicin ur nezwiǧ ara. D'accord? Ihi, qqim tranquille a Juba. Nniya. Ad ddmeḍ ibawen-agi. Umbeɛd mi tfukkeḍ tedɛiḍ, sers-iten ddaw tsumta, teṭṭseḍ. Mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ. D'accord? Mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ. Ɣleq allen-im, bla ma twalaḍ d acu txeddmeḍ. Akkagi ad tɣelqeḍ allen-im, ad tjebdeḍ yiwet. D'accord? Ma tedda-d deg ufus-im, tin akkenni i iqecren moitié moitié, nnefs yeqcer, nnefs ala. Ça veut dire, argaz-nni ukud tleḥḥuḍ, atan bin u bin. Des fois m-d-yini ad kem-xeḍbeɣ, des fois m-d-yini ala. D'accord? Ma teɣli-d tin ur neqcir ara, xas tarewla temneɛ bab-is, ruḥ ad truḥeḍ, bon, aql-i uɣaleɣ ɣer webluki-nni, bloc. Ma teɣli-yam-d tagi ur neqcir ara, c'est pas la peine akk ad tkemmleḍ d urgaz-nni, tixer-as. Mačči d wagi i m-ilaqen. Ma teɣli-yam-d tin i iqecren, atan ur yettɛeṭṭil ara ad d-yas ad kem-yexḍeb. D'accord? Wagi ccɣel la météo. Ma terfeḍ allen-im s igenni ad twaliḍ ma d-tewwet lehwa neɣ ala. Akken i ula d tagi. Ma yella texdem akken, y a pas de souci. Tilawin i izewǧen, yesɛan irgazen-nsent, tikwal akka, tikwal akka. Jehlen, weɛren, ur tent-ḥemmlent ara yakk. Xedmet ibawen-agi. Mbeɛd azekka ṣṣbeḥ, mebla ma tetricimt, mebla ma twalamt, sers kan afus-im akkagini, tin d-ikecmen tamezwarut neɣ tin d-yersen tamezwarut deg ufus-im d tinna. Ma ters-d tin akken ur neqcir ara, ṣafi, ur tuẓa yakk aqerruy-im. Argaz-agi ur yettbeddil ara, i lukan ur ẓriɣ d acu ara txedmeḍ. Xdem iḥeckulen, awi-d iḍebbalen, awi-d lexwan, ali s igenni ma yehwa-yam. Ur yettbeddil ara, akken ara yeqqim. Ma yella teqcer nnefs, nnefs ur teqcir ara, i m-d-yeddan deg ufus, ça veut dire argaz-agi-nni-inem tikwal ad d-yuɣal ar leɛqel-is, tikwal ad yeqqim akken, ilaq ad teǧǧeḍ akken yella. Ma yella teffeɣ-am-d tin i iqecren deg ufus, yebɣa ad d-yini belli ha-t-an argaz-agi-nni ad igerrez u ad iqeɛɛed. Asirem talwit, deg leɛnaya-m d acu i win yettkeyyifen ddexxan? Yax fkiɣ-d le rituel n wid yettkeyyifen ddexxan, n wid yekkaten ccrab, yettaken, yettessen ccrab. D'accord, mbeɛd ad as-d-ɛiwdeɣ, mbeɛd ad awen-d-ɛiwdeɣ, am akken i d-nniɣ, les rituels, xaṭer aṭas i d-issutren ddexxan. Mais ddexxan, c'est pas quelque chose, ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ live fell-asen, xaṭer d ayen i tzemrem ad txedmem weḥd-wen deg uxxam, ad awen-t-id-fkeɣ privé di le site n radionumidia.com, ad tafem l'article dinna, puisque tessneḍ ad tketbeḍ, donc tzemreḍ ad teɣreḍ acu d-nniɣ. Aǧu kan ad waliɣ ibi wagi wacu-t. Wagi win i fi xedmeɣ tmanya. Wagi d winna n tmanya à l'infini. Aǧu kan ad d-uɣaleɣ. Amek yuɣal? Afus-nni mazal-it. Ddreɛ. Atah ddreɛ. Atah. Yella ddreɛ-nni, yella niqal, yella d udem, umbeɛd yuɣal d ddreɛ. I wagi, mazal-it, atan à l'envers. Mazal-it neɣ iruḥ? Ttwalim daxel fuc-is? Atah. Uqemmuc atni di wallen. Ttwalim-t-id? Wagi ad t-jemɛeɣ, ad t-awiɣ yid-i. Yerna yesɛa ccamar, presque ttwaliɣ yesɛa tamart. Voilà. Wagi ad t-awiɣ anda ddiɣ. C'est un bras, twalaḍ? Anda-t? Ha, adebbuz. Niqal yella d argaz, seg llina yella d udem, d aqadum. Umbeɛd tura, atan yuɣal d adebbuz. Akka neɣ akka. Voilà. Donc, ha-t-an d acu i yellan deg wayen yeɛnan ibawen, u mazal ur fukeɣ ara, ha? Mazal sɛiɣ les renseignements nniḍen. Tagi d awen-d-fkiɣ tura, tagini xeddmen-tt aṭas les Italiens i tt-ixeddmen. Medden akk xeddmen iḥeckulen. Mačči ḥaca nekkini. D acu nniḍen ara wen-d-iniɣ? Bon, tagi nniɣ-tt-id. Tagi nniɣ-tt-id. Tura tella yiwet nniḍen. Ha, ha, ha. Tagi telha, telha i yiɛdawen. Dagi tella l'église, kunwi dinna ɣur-wen tella, tella Sacré-Cœur, tella Notre-Dame d'Afrique. D acu-t les églises nniḍen i yellan di tmurt? Ah? Acu yellan daɣen di Wehran? Tella yiwet. Mulac ruḥet irkelli ad tenkumbrim Saint-Eugène akked Sacré-Cœur, la rue Michelet, Meissonnier. Ad truḥem ar din. Allez, d acu i teḥwaǧem? Ad ddmem yiwen yibiw. Yiwen yibiw. Rǧu kan acu d-teqqareḍ a yemma Ǧuhra, imi d-teqqareḍ bṣeḥtek. Ḥasiba, j'ai fait la carotte, j'ai reçu de l'argent. Très bien. Ini-aɣ-d amek ad txedmeḍ, ṣaḥḥit a Perle de Culture. Amek i txedmeḍ a Ḥasiba? Teččiḍ la carotte-nni complète neɣ teǧǧiḍ-as cwiṭ? Nekk ur tt-ččiɣ ara yakk. C'est pour ça i wen-d-nniɣ. Xas akken ur tt-ččiɣ ara irkelli, banen-d ciṭiṭuḥ. Iban-d cwiṭ. D acu i teččiḍ? Ini-aɣ-d a Ḥasiba. Twalaḍ, iceggeɛ-am-d mmi-m, telliḍ tettraǧuḍ-ten neɣ ala? C'est un... Ruḥi tubi. Tubi nti wana ɛla, ur dexlek. Ḥasiba, ini-yi-d, amek i teččiḍ la carotte-nni, amek i tt-txedmeḍ? Est-ce que txedmeḍ-tt akkagi, iferrawen-is dagi usawen, dinni tketbeḍ 1, mbeɛd 2, 1, 1, neɣ tqelbeḍ-tt am akken i tt-xedmeɣ nekkini, 1, 2, 1, 1? Ini-yi-d amek i txedmeḍ Garia-nni, wamek i teččiḍ, ma yella teččiḍ-tt tkemmel, ulac acu d-teǧǧiḍ daxel-is, xaṭer nekkini catastrophique. Nekk amek i tt-ččiɣ? Nniɣ-awen-d alamma ruḥeɣ ɣer Ohio ara s-ɛiwdeɣ. D'accord? Ohio, s-ɛiwdeɣ dagi. As-ɛiwdeɣ dagini. Tu as mangé toute la carotte, ur teǧǧiḍ acemma. Ula d nekk as-ɛiwdeɣ ihi. Azekka, ncallah, as-ɛiwdeɣ, ad nwali ma yella d-teffeɣ neɣ ala. Tura ad nuɣal ɣer widak i ixeddmen le mal. Widak i ixeddmen ccer, iɛdawen n ddunit, iɛdawen n tudert. Ad ddmem yiwen yibiw. Akka. I wagi yella d acu yesɛa? Yella acu tettwalim deg-s? Normal, ah. Ah, d aḍar. Wagi d aḍar. Afus aḍar a lɣaci, azul fell-awen. Wagi ça va. Donc, ad ddmem yiwen ibiw. Umbeɛd ad truḥem ar l'église. L'église, win yesɛan l'église zdat uxxam-is neɣ di temdint anda i yezdeɣ, ad iruḥ ɣer... D'accord, donc tu l'as mangé toute. LH, LCH, LCH, moi je l'ai mangé toute la carotte, rien. Mais est-ce que tu as écrit sur la carotte-nni? Il faut écrire. L'enfer m'attend. Ana akkenni ara neddu nekk yid-k. Ad nemsetbaɛ. Ay teṭṭfeḍ afus. La carotte attan di le site n Radio Numidia, wattan di YouTube. Je ne peux pas ad ɛiwdeɣ nekkini a Ǧila, axaṭer nniɣ-d, ilaq ad ɛiwdeɣ qbel ad tt-syiɣ nekk. Ma yella teffeɣ-iyi-d, umbeɛd ad wen-d-ɛiwdeɣ live. C'est ce que j'ai dit. Mi tt-xedmeɣ, walaɣ le résultat, ad nruḥ ad tt-nexdem. Ad ɛiwdeɣ ad wen-d-xedmeɣ live fell-as. Tura ǧǧet-aɣ kan di tagi. Donc, ad neddem ibiw. Oui, moi, ce que j'ai fait, ur d-iffiɣ ara, nekk ur ččiɣ ara irkelli la carotte-nni. Donc, telliḍ bien tura tenɣiḍ-iyi. Ilaq ad yi-tt-id-tceggɛeḍ ad s-fkeɣ le rituel i wakken ad texdem le contraire n wayen i txeddmeḍ, akka ad teǧǧeḍ tranquille. Donc, ad ddmem yiwen yibiw. Akka, ad truḥem ar l'église. Ad tẓallem taẓallit n yeɛdawen. A Rebbi, sbeɛd-itt fell-i. A Rebbi, kkes-itt si ddunit-iw. A Rebbi akka, a Rebbi akka. Umbeɛd, mi ara tedɛum, ad tḍeggrem comme du bas en haut. Muqel deg leɛnaya. Le vert-agi, ḥseb-it d leḥcic n ẓrudiya. Le bas-agi, le haut-agi-nni, le bas ẓrudiya-nni. Akka, swadda, ẓrudiya. Anda i tketbeḍ? Tketbeḍ 1. Est-ce que txedmeḍ-tt? Akka. Est-ce que txedmeḍ-as akka? Leḥcic iwsawen, ẓrudiya ukessar. Neɣ, maɛlic, synagogue. Anda bɣan, neɣ txedmeḍ-tt leḥcic ukessar, ẓrudiya usawen. A Juba, ur ttaḍsa ara aṭas, s'il te plaît, essaye les rituels-agi, surtout les rituels n iṣurdiyen n yidrimen. Wellah alamma tfellqeḍ Marikan, ad s-tekkseḍ amkan-is i Biden. Aql-i nniɣ-ak. Mačči ḥaca le rituel n ẓrudiyya i yellan, llan wiyaḍ. Nekkini llan wiyaḍ xedmeɣ-ten, ça a marché. Donc, ad d-nini Ḥasiba, comment elle a fait. Ḥasiba, Bahia, amek i d-ffɣent. Non, il faut pas, il faut l'éplucher, oui. Il faut pas l'éplucher. Il faut l'éplucher, bien sûr. Ata, nekkini mi s-nniɣ i weltma ur d-ffiɣ ara, tenna-yi-d l'essentiel ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, am d-yini tella une amélioration deg wallen-im. Allez, xas ur teffiɣ ara, ur yeččur ara lǧib-iw, iẓri-w ad iqeɛɛed. Donc, a Ḥasiba, wagi d leḥcic. Ok? Anda yella leḥcic? Anda ẓrudiyya? La carotte. Bon, radionumidia.com. Radio Numidia. Yugi Rebbi ad wen-d-fkeɣ l'astuce, yugi Rebbi? Yugi Rebbi ad d-fkeɣ l'astuce. Ur d-ttakeɣ ara l'astuce n l'église. Ad tt-id-tafem di le site n Radio Numidia. Ad d-yeqqar pourquoi tu donnes tout. Y a pas de souci, je vais pas le donner. Atan ugin-iyi ad wen-d-fkeɣ l'astuce. Qqareɣ-awen-d mi ara heddreɣ, ur sɛiɣ ara lefra. Alors, radionumidia.com. Blog. Ma truḥem ar Radio Numidia, klikit ɣef le blog. Home, umbeɛd blog. Umbeɛd blog. Umbeɛd dagi ad tafem yakk les recettes. Yakk les rituels. Lviza, ha-tt-an ẓrudiyya. Voilà. Ini-aɣ-d a Ḥasiba, amek i tt-txedmeḍ? Txedmeḍ-tt akkagi, leḥcic-agi ukessar i iṣubb, neɣ txedmeḍ-tt akkagi, le un usawen? Ini-aɣ-d kan d aceqcer i d épluché. Aha kan, d acu ad d-yeqqar? Dollar, dollar, ayen nniḍen yakk d tmesxir. Non, dollar, la loi d'attraction. Ruḥ ar le site n radionumidia.com, ad tafeḍ le rituel 369. Xdem-it et tu vas voir. Moi, j'ai fait le rituel-nni. Xedmeɣ winna, xedmeɣ ticcert, xedmeɣ rrend, xedmeɣ star d'anis, l'étoile d'anis. Xedmeɣ lqerfa. Xedmeɣ-ten, ils ont tous marché. Wagi n ẓrudiyya ur yi-d-iffiɣ ara. Pourquoi ur yi-d-iffiɣ ara? Parce que ur sɛiɣ ara nniya. Nekk ẓrudiyya kerheɣ-tt, setteɣ-tt kan râpé, neɣ setteɣ râpé di claḍa, neɣ setteɣ-tt ḍulma deg useqqi di leǧwaz, di le gratin, di l'omelette. Jamais ččiɣ ẓrudiyya complète weḥd-s akka am uwtul. Arraw-iw setten baby carrot. Arraw-iw ad ddmen, deg wasmi llan meẓẓiyit, ad ddmen ẓrudiyya, ad s-rnun ranch, u yallah. Nekk bac kan ad ččeɣ ẓrudiyya akkagi, tkemmel, impossible. Ass-nni di live, ɛerḍeɣ, xedmeɣ-tt-id, mliɣ-awen-tt-id, u nniɣ-awen-d nekk ur ḥemmleɣ ara ẓrudiyya, iba même nettat ur yi-tḥemmel ara. Tenna-d nekk i kem-iḥemmlen. Donc, d acu i texdem ẓrudiyya? Nekk imi ur tt-ččiɣ ara, ur tt-fukeɣ ara, j'ai pas eu de résultat. Mais widak i tt-ixedmen, sersen-iyi-d les commentaires, u ceggɛen-iyi-d les messages di Messenger, nnan-d: Sonia, nexdem la carotte, on a reçu une somme d'argent. Ad awen-d-kecmen iṣurdiyen. Ur ten-tettraǧum ara yakk. Ur ten-tettraǧum ara. Ok? Donc, ẓrudiyya nekk nniɣ-awen-d ilaq ad as-ɛiwdeɣ. Nekk ad tt-ɛiwdeɣ iwakken ad déblokiɣ la paye-inu n YouTube. Voilà, xaṭer tebloki. Donc, amek i tt-txedmeḍ? Amek txedmeḍ ẓrudiyya d awtul? Eh ben, ma tḥemmleḍ ẓrudiyya, xdem-itt akka. Ça a marché. Oui, ça marche sans feuilles. Nekkini bɣiɣ ad ẓreɣ les feuilles-nni, iferrawen-nni. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek ara nekteb ẓrudiyya. Est-ce que ad tt-nekteb s yagi, seg uqerruy-agi ara nebdu? 1, 2, 1, 1. Neɣ ad nebdu s yagi, ad nekteb 1, iwsawen-agi, 2, 1, 1. Bɣiɣ ad waliɣ le deux-agi, est-ce que ad yeqqim anda yella, neɣ ad yali d asawen-agi. C'est tout. C'est tout ce que je veux savoir. Parce que di tektabt-nni-inu i d-uɣeɣ, anda i d-ufiɣ wagi, c'est pas expliqué. Ur d-sfehmen ara amek ara t-xedmeɣ. Ketben-d kan d acu i ilaq ad xedmeɣ, ilaq ad teččeḍ. Ur d-nnin ara ma tfakeḍ ẓrudiya-nni, ma teččeḍ iferrawen-is, neɣ lḥaǧa. Donc, eh ben voilà, c'est ça. Le stock, ça veut dire quoi, a Nadia? Le stock d iṣurdiyen. Baya traverse, moi aussi j'ai reçu une somme d'argent. Les feuilles en bas. Donc, akkagi a Ḥasiba. Tout à fait comme ça. Ihi, nekk ilaq-iyi ad ččeɣ akk taẓrudiyat-nni. Parce que ur ččiɣ ara ayen yellan di tlemmast. Ččiɣ kan les bords. Ilaq ad s-ɛiwdeɣ ad tt-ččeɣ yakk. Complète. Ad xedmeɣ les entraînements, ad ččeɣ baby carrots. Mi ara yaɣeɣ tannumi ad uɣaleɣ ḥemmleɣ ẓrudiya. Umbeɛd ad tt-xedmeɣ i wakken ad ffɣeɣ. D'accord? Yakk, ma yella ur wen-d-ikcim ara le cash, ad wen-d-ikcem akken nniḍen. Xedmeɣ un rituel, par exemple, lmurgeǧ-inu, sneqsen-iyi. Donc, rebḥeɣ-d 200 dollars i waggur, ur ten-yettawi ara lmurgeǧ. Ça veut dire quoi? Ur yi-d-fkin ara cash, mi sneqsen-iyi-ten-id si lmurgeǧ, au lieu ad ten-ceggɛeɣ ɣer lmurgeǧ, aql-i rebḥeɣ 200 dollars par mois i lǧib-iw. Voilà. Wigi, c'est les rituels. Xedmeɣ le rituel bac akken ad zzenzeɣ axxam-iw, ad t-zzenzeɣ, ay d-yawi value market. Ad ten-awiɣ nekkini yakk. Sold by owner akken qqaren. Ad t-zzenzeɣ nekk, umbeɛd nekk ad t-fkeɣ i la banque. D acu i tettalas, lbaqi ad t-awiɣ ɣer lǧib-iw. J'ai reçu, anda llan missed calls? Missed calls. Les missed calls-agi yesɛan akk les numéros de téléphone, mačči ṣḥab Messenger. Wigi yakk i ibeddun s phone number. Yerkulli ssawlen-iyi-d i wakken ad aɣen axxam-iw. Les trucs-agi-ni yerkulli, les numéros-agi ur ssineɣ ara. Yettxab akk 614 380, yakk les numéros-agi téléphone. Yakk akken ma llan, ils m'ont contacté bac akken ad aɣen axxam-iw. Mais, nniɣ-asen, ssuma ur yi-teɛǧib ara, je ne vends pas. Mais tura, deg wasmi bdiɣ les rituels-agi-ni, ur ẓriɣ amek i leḥḥun, ad waliɣ amek ara xedmeɣ. En tout cas, les rituels leḥḥun à 1000 %. Efficace di kullec. Asfi ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, tecfam asfi yella sskeṛ-inu 10. Ha? Mbeɛd bdiɣ xeddmeɣ les recettes i wen-d-ttakeɣ di Facebook. Ṣubbeɣ-t-id ar 8. Mi ruḥeɣ ar ṭṭbibt-iw, tennuɣ-iyi. Tenna-yi-d: "Acḥal i txeddmeḍ l'insuline?" Nniɣ-as: "Xeddmeɣ 40." Nettat tenna-yi-d: "60." Nniɣ-as: "40." Tesmuqul-iyi-d, tenna-yi-d, i winnat, Humalog, tinna n lmakla. Nniɣ-as: "Des fois 8, des fois 10, des fois ur xeddmeɣ ara irkul." Tesmuqul-iyi-d, parce que ilaq-iyi 20 ṣṣbeḥ, 20. Juba, click on radionumedia.com. You can read it. It's over there. It's in English too. D'accord? Tu peux lire en anglais, tu peux lire en français, comme tu veux. La carotte, ad ddmeḍ une carotte. Umbeɛd ad tt-tketbeḍ comme ça. Ad txedmeḍ Garia. Ça, c'est de la géomancie. D'accord? Mačči menwala ad yefhem ayen i yuran dagini. Donc, wagi yiwen, wigi sin, wagi yiwen, wagi yiwen. Umbeɛd, tu fais une prière. Duɛa. Dɛu akken i k-yehwa. S chinois, s l'anglais, siwel i Bouddha, siwel i Ɛisa, i Musa, win i k-yehwan. Win si tettamneḍ, hḍer-as. Umbeɛd, tu manges la carotte-nni. Il faut le faire le matin. Ṣṣbeḥ. Deg yiḍ, uqbel ad teṭṭseḍ, normalement ad d-awḍen les résultats. Ma ur d-wwiḍen ara ass-nni, avant 24 heures. Ma teččiḍ à 9 a.m. in the morning, tomorrow, around 9 a.m., ad tesɛuḍ les résultats. Ad k-d-tekcem une petite somme d'argent, Neɣ you will save somewhere, neɣ ad k-d-fken loan, neɣ ad tesɛuḍ credit, et cetera. Pour vendre la maison, que dois-je faire? Il faut lire les rituels. Ur wen-d-qqareɣ ara, parce qu'il y a des articles qui sont réservés aux abonnés n Radio Numidia. Ilaq ad tkecmem ar site n Radio Numidia. Kullec ttakeɣ-awen-t-id dagi di Facebook. Nekkini ttḍeggireɣ lweqt-iw pour écrire les articles sur mon site. U mi ara ruḥeɣ à les statistiques, ay d-qqaren zéro visiteur. À quoi ça sert? Zéro visiteur. Ma waliɣ 1 million visiteurs di le site n Radio Numidia, wa i d-yekteb belli l'article-inu ɣran-t 20, ɣran-t 100, ɣran-t medden. Umbeɛd ad d-aseɣ ad awen-t-id-fkeɣ dagi. Je ne donne plus. Ulac. Ayen. عندي أختي، أخت زوجي لم تتزوج. ديري لها ال rituel تاع الملح. الملح والزيت، زيت زيتون. Ad teččeḍ s iqecran-ines, mačči s iqecran-is i tt-ččiɣ nekkini, justement. Ḥasiba, nseqsi Ḥasiba, Ḥasiba, Bahia. Yakk tidak i d-iketben di les commentaires belli que ça a marché, ad d-inint ma yella ččant-tt s iqecran. Et en plus, il a dit, il faut écrire. Nekkini, I used the toothpick. Enfin, I used the skewer. S wagi ttxedmeɣ nekkini, s wagi fliɣ ẓrudiya. Ketbeɣ avec ça, d'ailleurs, muqel, ula d aqerruy-is yerreẓ, mbeɛd xedmeɣ-t s yagi. Netta yenna-d write on it. You have to write. Il faut, I have to peel. I don't think, no, I peeled it myself, but I don't know. I don't know if you have to eat it with the peels. Épluché à Sonia. Non épluché. Bahia, ça veut dire quoi, non épluché? Ça veut dire mačči épluché. Non, ça veut dire épluché. Nekkini sqecreɣ-tt. Tu l'as épluché. Ḥasiba tesqecr-itt, Bahia tesqecr-itt. Donc, i snat yid-sent, yeffeɣ-asent-d. S wacu i tketbemt? S lmus neɣ tzemreḍ ad tketbeḍ s wacu? Xaṭer netta yenna-ak-d il faut écrire. Même winna n l'examen, oui, épluché, très bien. Même winna n l'examen i wen-d-nniɣ s stylo bleu, ilaq ad ddmem stylo bleu. Ah, ad tsersem seddaw tsumta, umbeɛd azekka-nni ad truḥem ad tɛemmrem yes. Ben, ula d winna, widak i t-ixedmen, rebḥen. Ad teččeḍ l'ink-nni, justement. Ḥasiba, Ḥasiba lakked Bahia. S wacu i turamt ẓrudiya? Nekkini xedmeɣ-tt s wagi, a Ɛebdellah, hein. C'est avec ça que j'ai fait. J'ai fait ça, j'ai dessiné un truc comme ça. I dig the hole. Mebla iqecran. Teqcer, teqcer. Teqcer neɣ mebla iqecran, c'est la même chose. Teqcer, teqcer a Jiba. Avec un couteau, d'accord. Donc, avec un couteau. Avec un couteau. Nekkini xedmeɣ-tt s wagi, skewer. Tzemreḍ ad txedmeḍ s le cure-dent, neɣ toothpick. Épluché, Baya daɣenni, Baya tenna-d teffeɣ-d, Bahia tenna-d s le cure-dent. Très bien. Donc, l'essentiel, keččini Ḥusin s lmus. A Ḥusin, kecmen-ak-d neɣ ala? Ḥusin, keččini le rituel n lxedma, txedmeḍ, trebḥeḍ fell-i. Telliḍ en chômage depuis mois de juillet i iɛeddan. Txedmeḍ le rituel inu, tuɣaleḍ ad txeddmeḍ, Allah ibarek, almi teɛyiḍ, tettruḍ-asen i wakken ad k-d-fken le congé. D ṣṣeḥ neɣ ala? Aṭas, aṭas i ixedmen les rituels-agi d-ttakeɣ, ufan ɣer ɣur-sen. Aya, tagi n'importe quoi, n'importe quoi, si ṣṣbeḥ tesseḍs-iyi, tessuli-d, aya, bloc. Voilà. Ad ten-blokiɣ, ad ruḥen ad d-llin le compte nniḍen. Ya, medden akk xeddmen les rituels s iṣurdiyen, s les rendez-vous. Nekk ttakeɣ-ten-id i wudem n Rebbi. Rebbi yefka-yi-d iles-iw i wakken ad sqedceɣ, yefka-yi-d la radio i wakken ad ttakeɣ deg-s les informations ara inefɛen medden. D'accord? Donc, j'utilise ma radio fi sabilillah. Qqareɣ-awen-d ɛiwnet-iyi kan ad xellṣeɣ les factures-ines. Ah, lukan d wayeḍ-nni neɣ ṭṭayeḍ-nni, wallah lɛaḍim, kecmeɣ ɣer un site, New York Times. Bac ad ɣreɣ New York Times. Yessers-iyi-d l'abonnement. Yenna-yi-d aya, axtir, ad txelliṣeḍ par semaine neɣ par mois neɣ par an. Ulac, dans quel livre j'ai trouvé? Dans le livre uqerruy-iw. Wallah, ma fkiɣ-awen les sources-inu. Aya. Xelṣ-iyi-d ad k-d-fkeɣ isem-is le livre. Donc, rituel pour faire les papiers, win ur nesɛi ara les papiers di Fransa. Les rituels, d'abord, nniɣ-d, il faut purifier. Mi txedmem purification, umbeɛd kullec ad yelli, tiwwura yakk ad llint. D'accord? Les rituels, yakk atni di le site n radionumidia.com. U widak i d-yeqqaren a Sonia, ad xedmeɣ le rituel, ad xedmeɣ i gma. Non, ça ne va pas marcher. Parce que ma d-iniɣ le rituel pour les abonnés, donc c'est les abonnés. Il n'est pas transférable, le rituel. Partout, partout, a ziri ziri. Ad truḥeḍ ad d-tekkseḍ tuɣmest, ad txellṣeḍ. Ad truḥeḍ ad tessiwleḍ i l'avocat, allô, sɛiɣ une question, ad txellṣeḍ. Partout, partout, partout. Donc, non, ur k-ttblokiɣ ara, Fuad, parce que ulac d acu d-tenniḍ. Testeqsaḍ kan ɣef le livre, nekk ur ttakeɣ ara les sources-inu. Et la prochaine fois, ur ttuɣaleɣ ara ad awen-d-sɛeddiɣ les livres-inu di Facebook neɣ di live. Ad aruɣ kullec am akka i xeddmeɣ tura. J'écris tout sur Word, Microsoft Word. Umbeɛd ad ddmeɣ la souris-inu, u ad qqareɣ d acu i ketbeɣ, parce que lukan ad serseɣ tiktabin-iw ɣef ṭṭabla, tettwalim. D'accord? Ce qui fait, j'ai fait le rituel, le rituel n waman aṭas, l'huile d'olive, je me sens légère. Justement, widak i yettḥulfun iman-nsen ẓẓayit ma xedmen l'huile d'olive, ad asen-iniɣ, c'est tout à fait normal. Taẓayt-nni, mi ara tḥulfum yes, ça veut dire ayen akk n diri yellan deg-wen i la d-iteffɣen. Uqbel ad txedmem l'huile d'olive, ma yella tcukkem, llan les rituels n l'auto, llan les rituels n kullec. Muḥend Ḥiman, llan les rituels n tout. Bac ad txedmeḍ l'auto América, ilaq-ak ad tzedɣeḍ di Marikan. Ṣḥab l'auto-yagi-ni, kul yiwen ad yexdem l'auto n tmurt-is. Ça marche comme ça. Très bien, Aïda. Ṣaḥit. La carotte-nni, ay d-qqar tagi après, amek la carotte-nni. La carotte-nni ad tt-teččeḍ tfakkeḍ. Sonia, maɛlic, la nuit, je mange. Non. Non, non, a Yuba, ilaq-ak mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad teččeḍ. Pourquoi? Parce que les résultats, deg yiḍ-nni, deg yiḍ ay d-tteffɣen les résultats, mačči ṣṣbeḥ. Keččini, am Kenza-nneɣ. Ha? Deg yiḍ txeddmeḍ, ṣṣbeḥ tegganeḍ. Iḍ yuɣal-ak d ass, ass yuɣal-ak d iḍ. Mais ça peut pas marcher comme ça. Ah, faites ɣef les enfants. Anya Ḥam, ruḥ ad twaliḍ le rituel i xedmeɣ ɣef lmelḥ, l'émission rituel Powerball. Yes, you need to get an incense for it. Ouais, kullec, kullec yella deg radionumidia.com. Llan akk les rituels. Rituel n zzher, rituel n iṣurdiyen, rituel de tout. Llan a Juba. Et tu me connais, keččini tessneḍ-iyi, udem ar wudem, nemyussan depuis 2010, mačči almi d ass-a. Ha? Donc, teẓriḍ. Ha-t-an ihi. Teẓriḍ belli que je suis pas escroc, je suis pas arnaqueuse. Ndemmeɣ i deg-i ssusmeɣ yakk iseggasen-ayagi. Almi d aseggas-agi i d-iserreḥ Rebbi ad hedreɣ. Zik qqareɣ-d kan les informations de la radio, tura uɣaleɣ, allez. Vive Facebook, vive YouTube. Ṣawt wa ṣura, atah. Donc, le dernier rituel n yeɛdawen, d acu ara txedmem, d acu ara thedrem, amek ara s-txedmem i yibiw-nni ara tawim ar l'église, ad t-id-tafem di le site n radionumidia.com. Dinna, winna, ad t-jemɛeɣ kan i les abonnés. Ha-t-an ihi. Tu vas payer toutes tes factures, tu ne veux pas. Mais si je ne veux pas, moi je suis malade. Je suis malade a Muḥend, helkeɣ. Nekk ass ara d-awiɣ iman-iw, ilaq-iyi ad ruḥeɣ ɣer tmurt. Ulac ddwa-w di nnesxa, akken yeqqar Ḥasan Aḥras. Nekk ddwa-inu atan dinna di tmurt. Asfa d-aseɣ ad dawiɣ, umbeɛd kullec ad iqeɛɛed. Déjà, xas akkagini, les rituels yakk i xedmeɣ, je les ai essayés, ha-t-an leḥḥun, lḥemdullah. Lḥemdullah, les rituels-inu, aql-i sur la bonne voie. Ma tkemmel akkagi, 2022, rebḥeɣ fell-as, vive 2022. Deg wass i bdiɣ les rituels, i aql-i qeɛdeɣ-d iman-iw. Lukan xdimeɣ les rituels-agi en 2010, tili ur ttawḍeɣ ara liḥala-agi. Mi ruḥeɣ ad xedmeɣ i d-ssufɣen, mi ruḥeɣ ad xedmeɣ i d-ssufɣen, mi ruḥeɣ ad xedmeɣ i d-ssufɣen, mi ruḥeɣ ad dawiɣ ad ɣliɣ. C'est qu'il y a quelque chose. Mais dommage, à l'époque, tabaɛeɣ lqebla. Finalement, lqebla attan sya, nekk ttruḥuɣ ɣer dihin. I was in the wrong direction. Tura, ad bduɣ ad qeɛdeɣ lecɣal-iw. Hatah, ssutreɣ di Rebbi ad yezzenz axxam-iw, hatan lmectariya, am akken yeqqar, teččur ddunit. Mais le prix i fkiɣ nekkini, ulac wi t-iqeblen. Alors, nekkini ur znuzuyeɣ ara ddaw 300 000. Voilà, ad tawim 300 000, ad tawim axxam. Ulac 300 000 dollars, ulac axxam. C'est tout. Voilà. U nekk ma zzenzeɣ, ad ruḥeɣ ad zedɣeɣ di tmurt n yiṭij. Anda i d-teṣbeḥ tmurt n yiṭij? Seqsit GPS n Google ad wen-d-yini. Nekk, lehlak-iw, ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ s l'aérosol toute ma vie. Nekk, ur zmireɣ ara i usemmiḍ. Depuis 2018. Wid yecfan i la cagnotte n 2018. C'est 2018 i tkompliki liḥala-inu. Uɣaleɣ ur zmireɣ ara ad ɛiceɣ di Ohio. Ttuɣaleɣ ɣer din kan ticki tella tmara bac akken ad dawiɣ. Daya. Las Vegas. Ḥemmleɣ lebḥer nekkini. Ḥemmleɣ lebḥer. Florida, Hawaii, teffeɣ fell-i. Hawaii, sɛeddaɣ 10 mois, 10 wagguren di Hawaii. Lliɣ impeccable. Twalam akk le résultat di Facebook. Twalam le résultat, twalam Sonia n din n Hawaii, twalam Sonia n tura. Uqbel, lliɣ ttruḥuɣ, c'est depuis, ruḥeɣ ad d-iniɣ. Sunshine, yeah, Sunshine State, c'est Florida, isem-is Sunshine State. Uqbel Hawaii, lliɣ, c'est 2018, ttruḥuɣ-d à la Floride. Ttɣimiɣ alamma d mars, mbeɛd ad uɣaleɣ. Seattle tesɛa winnat, tesɛa asemmiḍ. Nekk ur ilaq ara asemmiḍ. Ilaq-iyi Hawaii, la Floride, Texas, Californie, mais Californie ɣlayet. Voilà. Donc, Florida, aql-i deg uqerruy-iw ad ttxemmimeɣ, ad waliɣ amek ara xedmeɣ akken ad d-aseɣ la Floride. Mais mazal ur ẓriɣ ara anda ara ruḥeɣ, nekk ttqellibeɣ ɣef Leqbayel. Weltma terwel fell-as. Yemma, weltma weḥd-s i tettɛici. Ulac akk Leqbayel dagi. Nekk ḥemmleɣ anda tella la communauté. Ah, igerrez Montréal a Karim. Montréal d Ohio kif kif. Kif kif, ad tḍelleḍ si ṭṭaqa i d-twaliḍ, aql-i d taǧaret-ik, 10 swayeɛ ad iliɣ ɣur-k. Je ne supporte pas le froid, asemmiḍ. D acu tagi i d-teqqar xdem i le visage? Les rides. Xdem-iyi-d, xelleṣ-iyi kemmini. Xelleṣ-iyi-d ad ruḥeɣ. Les rides. Lukan di Marikan i telliḍ, juste ɣef ucommentaire-agi ad tɛeddiḍ à la justice. Ay, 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 ay. Ilaq-aɣ ad nexdem tadwilt. Ṣḥab Marikan, anda tellim? Allez, manifestez-vous. Ad nexdem tadwilt, ad nehder ɣef les lois américaines. D acu i d-qqaren lɣaci? Xeddmeɣ l'aloe vera. Sgellin i d awen-d-nniɣ ṣṣbeḥ-agi di live-agi, mi bdiɣ live-agi neɣ live-nni n sgellin i d awen-d-nniɣ muqlet udem-iw, axaṭer tuɣ ur xdimeɣ ara l'aloe vera, ilaq ad xedmeɣ l'aloe vera. Ẓriɣ d acu ara xedmeɣ i uqadum-iw. Anwi d-yennan ala Montréal? Montréal, Montréal. Sarasota telha. A Sonia, ula nekkini bɣiɣ, nniɣ-ak-d ad ruḥeɣ ar Miami, parce que dinna i yella Massi. Ḥamid atan di Palm Beach. Xaled atan di Palm Beach. Sabrina atan dinna daɣenni. Gar Miami d Palm Beach. Nekk ḥemmleɣ timeɣriwin. Ṣaḥit, ur zmireɣ ara ad iliɣ cebḥeɣ. Je suis déshydratée. Je suis déshydratée. Nekk d aṭṭan i yi-xedmen akka, d ddwa i yi-xedmen akka. C'est pour ça, ɛeslama Timuc. You're not alone, thank you. Semḥ-iyi a taɛzizt, ṣafi cḥal ayagi n ssumana ur hdireɣ ara yid-m. Semḥ-iyi. J'ai pas le temps, wellah ma ssufeɣ. Kemmini, Zakiya, Faṭima Meslub, lukan mačči d live-nni n Fransa, ur heddreɣ ara yid-s. Wellah ma ssufeɣ akk i tilifun ussan-agi. Semḥet-iyi kan. Donc, ha-t-ah, la peau-inu, ha-t-ah, ttbineɣ-d d taberkant, ttbineɣ-d belli ččureɣ d iceɛḍufen, sɛiɣ cclaɣem, sɛiɣ tamart, mais lukan ay d-twalim face à face, ur sɛiɣ rien du tout. Je suis très fatiguée, d ṣṣeḥ. Yerna je suis déshydratée. Ok, tanemmirt-nwen. Ma Silva tenniḍ tu n'arrives pas à rentrer le site d lxir kan, je sais pas. Xdem oublier mot de passe, tɛiwdeḍ-as. Ɛiwed le mot de passe-inem. Voilà. Ḥemmleɣ ma yi-d-ini boire l'eau. Atah tqerɛet. Atah nnefs n tqerɛet. Ḥemmleɣ mi d-tettakem les conseils, j'adore. Parce que yakk ayen i d-teqqarem ur t-ssineɣ ara nekkini. Ad wen-qqareɣ nekk lehlak-iw, atan ddwa-ines di tmurt. Di tmurt i ilaq ad dawiɣ. Tant que ur dewwaɣ ara, c'est plus la peine ay d-tinim Sonia, fais ça, fais pas ça, tarara. Ah, Yuba, Santa Fe, tufeg. Yerna 70 dollars. Voilà. Hata. Donc, merci pour les compliments. Tanemmirt imi i d-tebɛem, ttḥadaret iman-nwen. J'ai fait, ça marche pas. Balak, ça va débloquer après. Attends, waliɣ, qu'est-ce qui t'a bloqué? Attends, je vais rentrer. Axdem got cream. Ḥeqqa, qrib ruḥeɣ yumayna ɣer Greek Market. Un marché n la Grèce. Qrib i wen-d-xdimeɣ live syin. Xedmen ṣṣabun u xedmen la crème pour le visage et pour les mains. Donkey milk. Seqsaɣ Jenna, yelli-s n weltma, nniɣ-as, Jenna, tzemreḍ ad yi-d-teɣreḍ acu d-iketben dagi? Ɣileɣ-as d nekkini, axaṭer des fois ur ttwaliɣ ara bien. Nniɣ-as a Jenna, ɣer-iyi-d kan d acu d-yura wagi. Tenna-yi-d donkey milk. Tebda tettaḍsa, terwa taḍsa. Voilà, nekkini ddwa-inu atan ar Ccix Muḥend. Ɛayda. Voilà. Atan. Bon, d acu ara xedmeɣ? Ad kecmeɣ ɣer users. Dashboard. Tewɛer la connexion. Acu d-nniɣ? Eh ben, xedment s uyefki n uɣyal. Nekk ur ẓriɣ ara belli aɣyul yesɛa ayefki. Taɣyult tesɛa ayefki. Bon, users. Dqiqa kan, am d-rreɣ awal, ma Silva. Mbeɛd, wellah, lukan ur sɛiɣ ara rendez-vous ar ṭṭbib, ma ruḥeɣ ttmuqleɣ-tt ar Ohio, yakk. Aql-i d lawan ad uɣaleɣ, dégoûtée, ur bɣiɣ ara yakk. Ṣṣbeḥ-agi mi ssawleɣ, ṣṣbeḥ-agi mi ssawleɣ bac ad, to order transportation, parce que nutni yessawaḍen ar ṭṭbib. Nnan-iyi dress well, it's cold. Nniɣ-as igerrez. Tessefraḥeḍ-iyi-d. Bon, isem-im akkenni? Gaya Masilva. Search users. Après, View. Send password reset. Aql-i ceggɛeɣ-am-in, tɛiwdeḍ le password-inem. D'accord? Aql-i ceggɛeɣ-am-in password reset. Bac kan ad tɛiwdeḍ le mot de passe, tura ad kem-ssufɣeɣ yakk syagi, parce que yekteb-iyi-d belli tu es connecté. D'accord? Tu es connecté, a Massilva. I will kick you out. Ad kem-ssufɣeɣ, ok? Aql-ikem connecté. Ceggɛeɣ-am-in password reset, ah. Ruḥ ar l'email-inem ad tafeḍ dinna. L'email-inem, où est-ce qu'il est? 85hotmail.fr, ah. Ar dinna i m-in-ceggɛeɣ bac ad tbeddleḍ le mot de passe-inem. Alors, I will log you out. Amek ara m-xedmeɣ tura, anda yella log out? Log out from all devices. D'accord. Ceggɛeɣ-am-in amek ara tbeddleḍ le mot de passe. C'est bon. Tura, atan am-in-ceggɛeɣ. Bon, atan je t'ai fait sortir, hein. Voilà. Ini-yi-d ma yella tɛawdeḍ tkecmeḍ-d neɣ xaṭi. I sent you a reset link. D'accord, aql-ikem ad teṭṭfeḍ deux emails sɣur-i. Normalement, c'est bon. Essaye de faire ça. Tiniḍ-iyi-d ma yella ileḥḥu neɣ ur ileḥḥu ara. Donc, ṣṣabun 12. Ṣṣabun s uyefki n teɣyult. Nnan-d ad yuɣal wudem-nwen ayecki-t, d ifassen-nwen d ileggaɣen. Wagi yelha i tlawin yesɛan 40 sna d asawen. Ay yettnuzu dagi di Marikan. Lukan ur d-ktiben ara yakk d acu yelha i l'arthrose, ṣṣabun-agi-ni. Nekk ɣriɣ les ingrédients, juste wwḍeɣ ɣer donkey milk, nniɣ-as d acu-t uxeṣṣar-agi donkey. Mbeɛd nniɣ-as donkey ssneɣ nekk d aɣyul. Imi steqsaɣ Jenna, tenna-yi-d yettwaxdam s uyefki n uɣyul. Nniɣ-as ihi d ayagi kan i yeqqimen. Sonia Bouchak, ɛni tu t'es inscrite a Sonia? Walaɣ ara. J'ai pas reçu. Tura ad waliɣ d acu yellan dagi en attente, aya. Ur kcimeɣ ara. Tura ad waliɣ ẓrudiya-nni ma si ça a marché neɣ xaṭi. Aya ẓrudiya-inu. Orders. Anwi sɛiɣ review? Ulac, yak widak i sɛiɣ dagi, ketb-d success, active. Ur sɛiɣ ara nekkini ula yiwen yettraǧu, ulac wi yettraǧun dagini akken ad d-ikcem à la radio. Ǧa nwali PayPal, ulac, puisque ulac review, ça veut dire PayPal vide. Ass-a tɛeddim ar PayPal, ad tenregistrim, ad tabunim, ad yi-d-tsersem lweɛda dinna, ad wen-d-lliɣ tawwurt ad tkecmem. Voilà. Alors, un dernier. Anwa le dernier d'abonnés? C'est bon. C'est les mêmes. Wigi ṣḥab mkul aggur i d-irrenouvelin l'abonnement-nsen. Allez, thank you. Imi d-tebɛem. Tanemmirt-nwen, ayefki n teɣyult d ay ixuṣṣen, twalaḍ? Anef ad yuɣal ucebbub-iw yekres, anyir-iw yekres, udem-iw yekmec. Mais ayefki n teɣyult-agi-nni, jamais ad yekk aqadum-iw. Ɛuhdeɣ ṣṣabun n teɣyult, la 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 la, ur d-ikkis aqadum-iw, la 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 la. Anef ad kemceɣ. Tanemmirt-nwen, ibawen fi xaṭerkum, di ṣṣeḥḥa-nwen. Les rituels-nni d-nniɣ, nniɣ-awen-d seglin. Seglin-a, fkiɣ-awen-d une recette, un rituel atan huit, infini. N ibawen, tusa-d s uqerruy-iw, weḥd-i kan. S uqerruy-iw kan i d-tusa amek ara txedmem ssnesla n ibawen. Pour attirer la chance, pour attirer rrbeḥ, tarum fell-as huit, infini. i wakken ad awen-d-sekcem. Yella le rituel nniḍen n ibawen ara tettawim di lǧib, i wakken ad ilin d ddkir ad jebden idrimen. Umbeɛd ad tafem di le site n Radio Numidya. Les rituels nniḍen ad ilin di laradionumidya.com. Nekkini tura ad ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw. Voilà. Atni ibawen ttnuzun partout. Wigi d izegzawen ileqqaqen, wigi d iquranen. Anda yella yibiwen-inu? Anda yella? C'était celui-là. Voilà, atan ufus, atah yiɣil. Iɣil n Sonia Ayt Ḥmed, ha. Atah dderɛ-iw. Atan dderɛ-iw. Atan win yettḥaraben fell-i. Yerwel, iruḥ, ssudneɣ, iruḥ. Yennejla, iruḥ. Ur iruḥ ara, mazal-it atni d wallen-is. Atah uqemmuc-is ihedder aṭas. Wagi ad t-jemɛeɣ à vie. Ad t-rreɣ deg porte-monnaie-inu, ad t-awiɣ yid-i. Tanemmirt-nwen, ad ruḥeɣ ɣer ccɣel-iw, wa d-uɣaleɣ ticki, axaṭer mazal aṭas les rituels nniɣ-awen. Ticki ssufeɣ, ttawiɣ-ten-id ɣef tikkelt. Ticki i teɣleq la connexion n lmexx-iw. Allah ɣaleb. Où t'as trouvé green fava? Green fava beans. Tettnuzu. Nekkni deg Ohio nesɛa-tt di Saraga. Nesɛa-tt ar tḥuna n Waɛraben. Mexican store. Ma tesɛam les Mexicains di Seattle, Nadia, wali di Washington ma tesɛam les Mexicains, neɣ ma ulac commandit-id di Amazon. Am t-id-ssiwḍen s axxam. Nekkini uɣeɣ-tt-id iḍelli di Apna Bazar. Yax twalam mi d-xedmeɣ live, nniɣ-awen-d atni d ibawen. Din i tt-id-wwiɣ. I wakken ad nexdem, ẓriɣ mazal ẓriɣ acu ad nexdem is. Parce que aggur-agi aṭas n seksu i nečča. Nečča seksu n yennayer, nečča tameqfult-nni neɣ timexleḍt neɣ axellaḍ neɣ kul yiwen amek i s-yeqqar, tafurrut. Voilà. Hata. Balak ad nexdem ṭṭbixa, neɣ peut-être ad tt-nexdem, je ne sais pas. D weltma i tt-id-yuɣen, ḍebber aqerru-s d acu ad nexdem. D axxam-is. Kan tečča et puis c'est tout. Hata, nniɣ-awen-d ččet wagi cru. Cru. Ad teččem akkagini. Mebla ma tewwa, mebla ma tfur, mebla ma terkem, rien du tout. Ad teččem akkagi, ad tesseḥlu aṭas n tɣawsiwin. Gar-asen allen-nwen, le diabète daɣenni, ad tezzizdeg le foie i widak ur neẓri ara ur telha i l'anémie. Voilà. Yakk ayen ur d-tefhimem ara lxaluṭ, axaṭer ssexlaḍeɣ aṭas, ɣef lǧal les commentaires kul yiwen ansi d-yettas. Ihi, ad d-tafem yakk ayen akkagi i d awen-d-nniɣ par écrit di radionumidya.com. Azekka mi ara d-takim, xaṭer ass-agi aṭas n ccɣel i sɛiɣ. J'ai pas le temps bac akken ad s-xedmeɣ, ad ssaliɣ le site. Mais les renseignements inu atni di Word, dagi, Microsoft Word. Settfeɣ-ten, mi stufaɣ ad ten-ssaliɣ ar radionumidya.com. L'essentiel, tzemrem ad truḥem ar les archives, ad tafem les émissions tiqdimin dinna, u ad tafem les articles ma tebɣam ad teɣrem en anglais, neɣ tebɣam ad teɣrem en français. Yella win n lviza, les voyages, déménagement, ayen i wen-ihwan. Ad tafem din. Tura le site-inu ad t-ɣelqeɣ i la culture, ad t-ɣelqeɣ i l'histoire, ad t-ɣelqeɣ i wayen nniḍen, axaṭer d les rituels i d-ittawin lɣaci, eh ben, d les rituels ara srusuyeɣ dinna. Tanemmirt-nwen, wagi d-yeqqaren les fèves jamais, eh ben, qqim les fèves jamais. D acu a Ḥasiba les fèves jamais? Allez, bye bye tout le monde, ar tufat.